Gallokuéra osapukái ko'ẽtĩ oñemboja, iporã ñakãkarãi kuña guápa jahecha, toku'ékena tumby tojoasáke tetyma, typycha tojeroky tañeperanza cosita. Ka'y tahetyma tahyjúi ha tahaku, hendaguépe kaperã aje'íva ndopuku, tokaru keryguasu tomo'ã tahyguata, ypyahu tojereru kambuchi torrebosa. Fuerza kuña guápa ha kuimba'e pyapy guápo avei. Buen día opavetévape ñaiméma kay'uhápe ñane programa-pe SNT, Sistema Nacional de Televisión, og̃uahẽva nde rógape, nde kotýpe, ne kosináme ha ogueru ndéve serenata ramo kyre'ỹme la buena música paraguaya. Ha upéicha avei noticias kuéra ñaanalisávo oñondive ha creencias populares, pohã ñana, pohã reko nde pende kokue akãme eikuaa hag̃ua, pende kokue jerére avei eikuaa hag̃ua ma'erãpa iporã upéva, ajépa. Ha mba'e umíva jaguereko. Buen día mante opavetéva ñane retãme oĩva hína ñane retãgua. Ha tetãmbuére oĩva ñane retãgua avei. Chupekuéra Buen día América, Buen día Europa. Ha arekopaitéva diario-kuéra, este, ABC, Última Hora, La Nación, Independiente, Cinco Días, Paraguay guáva. Ñamoñe'ẽ hag̃ua jahávo hína. Sí, de todo ya jaguereko ág̃a ha ajuhúrentema. Umi ofalta ñande la ética y la moral he'i ñande. En todo momento upéva jagueraha principios, valores, virtudes. Iporãite arã umía ñamoakãrõ en cada paso ajépa. Bueno, péicha amoñe'ẽ ahávo hína 5 días. Bueno, pa upe ñakompartipáta ko'ã mba'e ãva ñañaiméma kay'uhápe ñane programa-pe Tomando Mate a la hora precisa exacta. Péicha ñaime jave en familia jakay'u ñaína ñapensa ñaína jaikuaáma mba'épa oñekosináta ja'útapa peteĩ sojo'i. Sojo. Ndaha'éi so'o ku'i. So'o ku'i pupu peteĩ mba'e. Ha so'o josopyre angu'ápe. Ha upéi hypy'ũ osẽ upéva ha tortillita, cebollita reheve o si no otro katu lechuga. Oĩ omoĩva arro'i reheve, pero tortillita, nda'éve tortilla guasu péicha, tortilla'i rotiráva hína upéva, ryguasu rupi'a casero, péicha ha osẽ hyjúi asy. Ha otro katu ho'use la puretón. Peiko peikuaa mba'épa la puretón. Péva peteĩ tortilla ha pe guisorã, guiso de arroz, guiso de fideorã ochyryrýva hína. Upéi péva reity hi'ári. Ha péva la puretón, puretete taky. Umíva comida, platos típicos ko'ag̃aguáva hína jaguerekóva upéicha buen día ro'e hag̃uáicha peẽme con un buen tema musical kay'uhápe koichaguáva. Purahéi ndéve amondóva yvytúre Yvotýpe ojeguapáva che ñe'ẽ Ne rembe pytangymíva ipotaitégui. Pe Tupãme ajerure káda ko'ẽ. Purahéi ndéve amondóva yvytúre Yvotýpe ojeguapáva che ñe'ẽ. Ne rembe pytangymíva ipotaitégui. Pe Tupãme ajerure káda ko'ẽ. Yvytu purahéi ogueru che ñe'ẽ, epu'ã nahendu hi'ag̃uíma ko'ẽ. Sapy'ánte purahéi mbarakapúpe, nde keguýpe rehendúrõ vevuimi. Ejerénte nde rupápe jepiguáicha, ha itymíme oĩháicha guyrami. Sapy'ánte purahéi mbarakapúpe, nde keguýpe rehendúrõ vevuimi. Ejerénte nde rupápe jepiguáicha, ha itymíme oĩháicha guyrami. Yvytu purahéi ogueru che ñe'ẽ, epu'ã nahendu hi'ag̃uíma ko'ẽ. Aipotánte rehendu che purahéi, ipotýva angete ndéve g̃uarã. Amondóva yvytúre ne rendápe, nde keguy peve voimíta ne añuã. Aipotánte rehendu che purahéi, ipotýva angete ndéve g̃uarã. Amondóva yvytúre ne rendápe, nde keguy peve voimíta ne añuã. Yvytu purahéi ogueru che ñe'ẽ, epu'ã nahendu hi'ag̃uíma ko'ẽ. Yvytu purahéi ogueru che ñe'ẽ, epu'ã nahendu hi'ag̃uíma ko'ẽ. La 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 ehendu che purahéi. Bien, bien. Oiméva preparáta ñandéve upéicha umi conocimientos de las hierbas medicinales apytépe oĩ peteĩ opasea oho ñandehegui hína ñañotỹmimi arã pero osẽ ijehegui upéva ha pero ikatúramo ñañotỹ ha upéva guereko arco iris hína jahechami tapekue tapekuéiko peẽ pehendúva tapekue péva opoñy oho hína péicha. Bueno, ág̃a upéi amombe'úta peẽme upéva upéicharamo avei. Pero ko'ág̃a yerba mate tradicional arco iris oguerúma ñandéve. Ha especial elaborada yerba mate para mate cocido y tereré. Ko'ã hórape las cuatro umía la gente ja opu'ãma ojatapýma tata'y pe yvyra guasu, tronco, upéva oipeju peju, oipe'a chugui tanimbu, omoĩ jepe'a'i, jahendýma upépe, ja upéi emoĩ pe ita ári, emoĩ péicha pe nde páva, sino katu emosãingo hese upépe, alguno oipuru cadena, ha upéi erekóma la nde la nde ka'ayrãicha pávape, opupu upéva, upéi ja itykuáma ja yerba mate arcoíris reheve. Ojapo porã ñande, ñande jajepokuaa hese, pero he'i lo mitã mba'étepa oreko propiedades curativas pe ka'a. Ág̃a upéicha ahekamíta ha amombe'utahávo peẽme mba'e rupi ofalta vove ñandéve ñanemoakãrasyete, cocido ka'ay térã terere. Jajepokuaángo hese, péro la ka'a porã hetaiteve las propiedades oguereko hína. Pe hendápe hekopete ojejapóramo pe ojejapo va'erã ha hi'aryteguéva cuidando la salud del pueblo, arco iris ojapoháicha con sabor y confianza. Ejuhúta almacén-pe, despensa superha rupi upéicharamo avei. Corte comercial kay'uhápe sapy'aitemínte. Tapekue, tapekue, tapekue. Amoñepyrũta ha'e peẽme marãpa pe iporãva. Pe ñane hénte hasykatúva oĩ tupápe ojere, ojere colchón de agua ojejapo, ojejogua, péro oĩ upépe hína oñembyaipa pe ipire. Oñembyaipa, entonces oñemoĩ chupe crema ha mba'e. Ha oikuaapaite la sabiduría popular, la tapekue embopupu porã jeva, ejoso, ejoso ha embopupu, ha pe mandyju'ípe embopotĩ chupe pe oñembyaiha pe ipire pe máva oĩva hína tupápe. Ajépa? Ha emokã upéva peteĩ tres minuto-rõ g̃uarã ja ikãmbaitéma. Entonces upéi ambue humbýpe, lómope, ajépa, ejapo jey upéva. Ha sapy'ánte ko pe crema ndeipu'akavéima, ajépa. Ha entonces pe tapekue iporã, ikã rire upéva, emoĩ chupe péicha medio epinta chupe pe ryguasu rupi'a morotĩngue péicha epinta chupe. Ocicatriza ipya'eve, iporãve naturalmente he'i ñandéve upéva. La tapekue ñande pirépe g̃uarã iporãiterei he'ingo hikuái en todo momento arekovéina ág̃amie ame'ẽvéta peẽme. Nde ivaíko ko la porte ko coronavirus kuéra reheguáva. Ápe diario cinco, cinco días-pe he'i ñande cinco de cada diez personas, a la mitãite voi 50% nde barro. Cinco de cada diez personas bajaron su ingreso. Novendevéi bar ramo, la gente ndo ojavíramo jepe, oñepermiti chupekuéra, la gente ndohói oguapy ha okaru la bar-pe. Ivaíko hína la aporte. Entonces, ojehecha hína ko'ã estadística-kuéra sugieren que empresas deberían reformular su estrategia. Hekámante arã mba'épa jajapóta la ñasẽ hag̃ua adelante, ivai la aporte hína. Upéichako ajuhúva hína. Ha peteĩ ñe'ẽnga, sabiduría, puroite arandu. Ha ñandéngo pe olla popular-pe la solidaridad del pueblo paraguayo ja'e mboriahu, mboriahúpe oipytyvõ ajépa. Nivel medio amo katu hasy la imandu'a hag̃ua la mboriahúre he'íngo hikuái. Ko'ápe he'i ñande mba'épa he'i la campesino la otro campesino-pe compañía-háre. Ciudad-pe, hese ciudad-pe. Reho jave ciudad-pe ha reikotevẽ ne mboriahu nde rekói re'u arã. Ciudad-pe avave nanekonvidamo'ãi ni mandi'o pehẽnguépe, he'i. Entonces repytáramo nde rógape, ereko la nde kokuemi, eñotỹ upéicha avati, kumanda, jety, mandi'o rráma, ajépa, ereko la nde ryguasumi, avati tupi eñotỹ, huerta familiar, seguridad alimentaria erekóta ejaseguraitéta. Péro rehóramo la ciudad-pe, avave nanekonvidamo'ãi ni mandi'o pehẽnguépe. cierto piko ko'ã riguroso ramongo ñande forza jepa. Entonces jareko hag̃ua en cuenta anína jaha rei reínte. Aníkena jaheja ñande kokue ajépa. Ñande ko'ápe kóva upéicha. Upépe acompletáma upéva avei. Ha Arco Iris Industria Alimenticia katu ogueru ñandéve ko'ã órape ostiráva. Ja, jakosidea ñamoĩ peteĩ galleta péicha ha oiko chugui la kururu. O si no ja'u peteĩ café especial Arco Iris avei oguerúva de soja, café de soja, ojekuaa avei soja torrada. Ha upévango nde reitykuánte pe ytaku pype ha reko peteĩ sabor diferente avei. Ndoguerekói cafeína, ndahepýi ha hi'ári hesãive ñande retépe g̃uarãva. Café de soja arco iris. Especial-ngo péa ñarambosa hag̃ua, ñamerenda hag̃ua, o si no cualquier hora péicha ereko nde visita mbohupáramo, ja'e peteĩ tasa'ípe jame'ẽma chupe avei topillami. Entonces, café de soja, mokõi kuimbe'i dos cucharaditante ko remoĩ arã ha upéi ja'emoĩma hi'ári y. Taku o si no kamby aku. Ikatu emohe'ẽ asukápe o si no katu edulcorante ka'ahe'ẽ oguerekóva voi avei arco iris. Ogueru ñandéve café torrada, café de soca arco iris, Facebook ha Instagram-pe rejuhúta reína upéva térã super-ha rupi, almacén-ha rupi. Ñarambosa ñamerenda hag̃uáicha. Otro tema musical ambue purahéi roguerúma peẽme Kay'uhápe. Ndaikatumo'ãi aikovévo che la nderehe'ỹ. Ka'aguy mbytére hi'ãntema chéve aha aikorei. Korasõ rasy chembotarováta nderehe apensárõ. Aiko aporandu ñanderesaráimapa chehegui. Ku estrella mimi pe amo yvatete pyhare omimbíva. Ndijavýivaicha nde réra he'íva che renói hag̃ua. Che tarovaite apáy roheka ha ndorotopái. Tesay mante kóicha ñembyasýrõ che konsolaha. Amano rire nemandu'ami nde rayhuhárere. Nde py'aite guive reñembo'emi ani anga pena. Tuichaite mba'e niko che ajapo ko yvy apére. Ndéve rohayhúgui opaite mba'égui che resaraipa. Ku estrella mimi pe amo yvate. roheka ha ndorotopái. Hesay mante kóicha ñembyasýrõ che consolaha. Ah, bueno. Bien. Bueno, aheka, péicha chéko aheka la diario-pe. Ikatu va'erã ja ñamoñe'ẽ ajépa. Pero jaháta sapy'aitemi corte comercial-pe upe aja ahekáta algunas noticias ápe avei. Corte. De lejos vengo, mujer amada, ama en mi a ti cantando. Corrió noticia de que de un gaucho en la estancia del farallón tenía un caballo tortillero, fue el mal domado y quedó redomón. Y este gaucho dueño del potro desafiaba a cualquier peón. Le regalaban el tortillero a que montaban aquel redomón. Yo fui criado en la lida del campo y yo no creo en la asombración. Este día San Pedro. Hetaite la Pedro oĩ ajépa. Diferentes santos umi arã hína ajépa. Oĩ San Pedro y San Pablo kuéra ojofelicitapa la Pedro ha la Pablo kuéra ajépa. Pero este día San Pedro Julián oĩ ra'e a San Pedro Julián Eymarel hérava. Entonces umi Pedro hérava este día vy'apavẽ upéicharamo chupekuéra. Nde ha ko'ẽramo Santa Ani ra'a. Ndaikuaái che pe ciudad upévapa Santo árata San Estanislao ta ko'ẽramo jajeprepara hag̃uáicha upéicharamo akompartíma penendive upéva. Ha mba'étepa añe'ẽ tapekue rehe. Ja'úramo, ñambopupúramo, ja'u peteĩ te ha ja'u pe tapekue, ha'e peẽme cicatrizante ha iporãiterei. Hyepýpe úlcera sangrante umía ocicatrizapa, irritación intestinal umía peg̃uarã ñande py'a ojeirritáramo, tapekue, tapekue he'i ñande. Ha upekuévo diurético jakuaru porã hag̃uáicha, Depurativo de la sangre pe ñande ruguy iky'a ramo g̃uarã hína tapekue ha reumatismo en general completo nde rodilla, nde tobillo, ápe taha'e ha'éva tapekue, gota, artritis, nde bárbaro, la kangue rasy umíva cóntrape g̃uarã nde kangue rasypa oñepyrũma opa'ã pa'ã la nde bisagra. Afecciones de la piel en general, oñembyai avie taha'e jave kuna'ỹi, karácha, ipéugui oñembyai pápe hína upépe, tapekue sagrado oguerekopaite upéicharamo avei eczema, llaga, supuraciones, péu umía cóntrape g̃uarãva he'i ñande péa tapekue. Bueno, péa ja aguerekóma upéicharamo avei un tema musical kay'uhápe. Che mbarakami, péina che moirũ, ha'e anga avei, che jave oñandu, ko che mborayhu, oikóva oñemi, nde kevýpe anga, amosarambi, Epay epu'ã rejapysaka nderayhukami anianga opena Nde ko yvy ári che quebrantaha Ejakovetame che kamba porã Lucero mimbichata che resape Imomora'ỹva ne ma'ẽpaje He'ukante chéve amano mboyve Irrosa potýva umi ne rembe. Pe amomombyry, ahendu ñe'ẽ, ahy'ojoyvýpe, mokõi kogoe, ko'ẽtĩ og̃uahẽ, ha oñombohovái, chochi tataupa ha korochire. Epay epu'ã rejapysaka nde rayhukami anianga opena Nde ko yvy ári che quebrantaha Ejakovetame che kamba porã Lucero mimbichata che resape Imomora'ỹva ne ma'ẽpaje He'ukante chéve amano mboyve Irrosa potýva umi ne rembe. Jagua ñembyahýi. No, ápe amoñe'ẽngo hína peteĩ ñe'ẽnga, jagua ñembyahýi. Jagua ñembyahýi, peteĩ ñe'ẽnga. Jagua ñembyahýi remongarúrõ. Ndeisu'úne. Bueno, bueno, bueno. Ne, ndeisu'úne he'i. Ha cierto piko upéva. Porque oĩngo, oĩ peteĩ ñe'ẽnga he'íva, ah no, upéva jagua oñarõva. Ajépa. Nandesu'umo'ãi mientras emongaru he'i. Péicha he'i, bueno, kóva jagua ñembyahýi remongarúrõ ndeisu'úne. Bueno, akompartíva penendie kóva ajuhu va'ekue peteĩ ñe'ẽnga peẽmante peanalisáta. Mamína ko tristeza kóva, peteĩ ñembyasy, crisis médica, hospital psiquiátrico, hay personas abandonadas dentro del hospital hace 40 años en el psiquiátrico. Ndohói la igente, mave ndohói ajépa. Ha'ete umi abuela ha abuelo-pe pono ñande estorba ñande rógape. Jaha ha'ete umi vosa reho emombo hogar de anciano-pe ha nunca más ko ndojehói ojehecha ha opyta la abuela ha la abuelo upépe, ajépa. Entonces como seres humanos oikotevẽ oho la igente, imemby, o ita'ýra, ha la iniétope ohechase, aníkena jaháti ha upéi ha'ete umi cementerio-pe jahaháicha en los primeros tiempos ñanerasẽ jaha continuado ha upéi una vez a la semana, ha upéi una vez al mes, ha upéi una vez al año, el día de la madre térã el día del padre-ntema, ha upéi katu cada tres años, cada cuatro, ha nde ahami arã aréma ndahavéi, amyataindymi mamáme he'i. Ajépa, peichasévako. Ha upéicha avei la hospital psiquiátrico-pe cuarenta áñoma ni un solo pariente ndohói ohechamívo, oipytyvõmívo he'i ñandéve. Anína jaguereko como depósito jaguerahávo upérupi la ikatúramo jaguereko ñanendive la ñande abuela, ñande abuelo-kuéra. Péva otra cosa, pero ko psiquiátrico-pe ani jarekóti abandonado chupekuéra upéicharamo avei. Arcoíris, industria alimenticia. Oguereko de todo okomparti hag̃uáicha ñanendive. Ha upéva hierbas medicinales py'ỹinte oñevendevéva, osẽvéva he'i voíngo don Ortega oñentrevista chupe peteĩ diario-pe ko semánape ha osẽ. Ha producto osẽvévango ha'e la ka'a ha las hierbas medicinales. Ha ko'ãva apytépe voko'i, úlepe oúva, verbena, iro, Jeva eucalipto ñande pyti'ápe g̃uarã, sen, ha oĩmbaite hína, suico, sevo'i, oĩháicha parásito oitypaite, ha ani estrellado hyakuã asýngo upéva. Ejoka'imínte arã emoĩ hag̃ua nde ka'yguápe. Oiporavo arco iris, jate'i ka'a ha eucalipto. Poderoso ñande py'ápe g̃uarã malestares estomacales pe jate'i ka'a. Ha digestiones difíciles, nde digeriri voi, erekóngo pe nde py'ápe una hora, dos hora, tres hora, cuatro hora. Ne ko'ẽ jeýko ha ipohýi nde py'ápe ndaikatúi re'u otra cosa, de forza jate'i ka'a, especial upéva kóntrape g̃uarãva, ha inflamación. Ñandéko ñañeinflama oime'ã mba'e ñane rãi rasy, ñande pysa rasy, ñane akã rasy, ne ejegolpea hague, embota hague nde rodilla jepe, ja oñeinflamáma. Ha entonces re'u py'ỹinte arã todos los días jate'i ka'a ojapo porãta nderehe eucalipto. Ha pépe jahecha ko'ág̃a mentol iporã pe resfrío, catarro, combate el asma, bronquitis. Kóicha ogueru ñandéve auko. Ndéko pe eucalipto ikatu avei embopupu peteĩ palangánape emoĩ embotoalla'imi pe nakã ári ha errespira profundamente ha upévango sinusitis umía oitypaite pe mba'e ky'a. Arco iris he'i ñandéve upéva upéicharamo rejuhúta cierre zipper oguerekóva avei. Justamente amombe'use peẽme kóva cierre zipper che pópe aguerekóva 150 gramos guive upévape jajuhúta la cierre. Ikatu hag̃uáicha nde rerekopaitéma moõpi oĩ la icierre ha oĩ ko'a hi'ári ápe. Entonces nde upéva péicha aĩ oñembotete voíngo. Ahechakaséte mba'éichapa oñemboty. Añeha'ãtango che ambokua péicha che kuãme. Ay ñande forza voi la ña. Entonces nde mokõivéape ejapo arã pépe ojeavríma. Echa mba'éichapa ojeavríma. Ha upépe embosyryry reho pe ne kuã ha upépe la cierre. Ya. Ay. Sí, apéa re'u, re'u pende ka'aýpe ejapo téramo Sancho umía oheka voi porque ha'e iñe'ẽngatúvy, iñe'ẽngatu de vicio, ha re'uka arã chupe ikatu hag̃uáicha de manzanilla especial hyakuã asýva embotyjeýkena upéva ha rehecháta mba'éichapa ni vícho ni pe hyakuã porãngue ndoikemo'ãi vícho ni nosẽmo'ãi chugui upéva. Ejuhúta almacépe, despensa, superha rupi, upéicharamo upéva avei. Kóa piko acompleta ra'e ko tapekue. Héi, mareo, péicha neakãnga'u sapy'ánte oju tuguasuka umi oguereko oñemarease, ja vértigo. Ja péicha oĩ nontendéi mba'épa la oiko, omýi che techo he'i voi lo mitã. Bueno, tapekuéra jeko iporã upéva kóntrape g̃uarã akãrasy vaípe g̃uarã, akãrasy ndaha'éi akãrasy rei reínte péicha hína. Ha dolores de garganta, amigdalitis. Aku porã peteĩ te ejapo tapekuégui. Bueno, heta mba'épe g̃uarã hína pe tapekue iporã, eranotapa arã reikuaa va'erã ã mba'e ãva corte comercial sapy'aitemi kay'uhápe. Recordando cosas pasadas, encontré guardado un pañuelo, compañero del desconsuelo, de lágrimas derramadas. Ese pañuelo que me diste estaba muy bien perfumado. Bueno, ko'ág̃a aikéma La Nación korapýpe aike aína. La Nación korapýpe ha ndarekói, ndarekói, ndajuhúi hína gueteri. Ha ajuhumírentema ñakompartíta upéva upéicharamo ñane tiempo ramo. Ha areko peteĩ ñe'ẽnga akompartiséva penendive ha nantendeporãi, péro ume'arã ko cierto hína pe antendeháicha, ajépa, jahayhu, jahayhu, jareko heta la amigo, amiga, ajépa, ha jahayhu pe mávape. El hombre oreko la iñamigo íntimo, péicha cercano, ha la kuña upéicha avei oreko la iñamiga cercana. Ha upéva pe omombe'upa la ipesar, omombe'u la idolor, ajépa la iquebranto. Ha péva oĩ la kuimba'e ocho socioitéva. Jahayhupahávape ko la ñane memby jahupika, he'i la kuñakarai, ajépa. Entonces la paíno ha maína ohupi la ijaijadorãme, bautismo kuéra ha mba'éva, ajépa, solamente la ohayhúvape. El amor más profundo oguerekóva como amigo, como amigo, upéva oike como paíno. Entonces ndaipu'akái vove la mamá ha papá hína ojogua hag̃ua chupe la ijaorãmi, paíno ojogua. Ofaltárõ chupe la tembi'umi opastea hag̃ua, paíno ha maína okompleta umía. Entonces, péva la demostración de amor amigo, amistoso rehegua. Jahayhupahávape ko la ñane memby jahupika, he'i la kuña. Bien, muchas gracias. Ko ñe'ẽngáre peẽ peanalisa porãvéta peína upéva un tema musical kay'uhápe jareko jeýma. Rohejáta che morena, chendive nde revy'áigui. Rohejáta che morena chendive nde revy'áigui. Rohejáta naimo'ãigui péicha va'erãha ñande. Aháta mantengo che, upéicharõ revy'áta. El destino opytáta oñatende nderehe. Jajoayhuva'ekue ñande nimbora'e falsamente. Ko'ág̃a ndaikatuvéinte asoporta mba'eve. Upévare arresolve che morena rohejávo. Añandu péicha jahávo ikangy che rekove. Añandu péicha jahávo ikangy che rekove. Ereko che juventud araháta chendive. Toiko jey toveve yma guaréicha jey. Anínteke rembyasy che rechárõ trajyváre. Nde resay nde rováre reho che ruse jey. Ere eréva te'i he'íva che che pochýma va'ekue nendive. Eternamente che rohejáta si neñaña ningo chendive. Che mbarakánte che araháta chendive topurahe. Ani ha'eño pytã hese ág̃a ojejahe. Ani ha'eño pytã hese ág̃a ojejahe. Excelente, excelente. Este, pe, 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 pe capacitación, mba'éichapa jaipuru va'erã la plataforma kuéra, pe Zoom, ha mba'éva nañantendéi, mbo'eharakuéra nontendeporãi upéva, entonces oĩmimi la capacitación, excelente, iporãitépe upéva ñantende, porque ko'ág̃a opyta aréta oho hína ko situación de coronavirus ajépa, upéicha hína. Bueno, areko peteĩ peteĩ ñe'ẽnga. Mba'e moõ piko che arekóma jagua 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 jaguáre ñañe'ẽ ñaína. Jagua ha paraguayo, jagua ha paraguayo. Eh? La, la paraguayo maime mamo oĩháme pe tetã ambue rehe, ajépa. Jagua ha paraguayo ko oñohetũhetũnte. Oñohetũhetũnte. Ha ojosegíma. Entonces nokañymo'ãi ndéve. Ha'ekuéra ohóta ojoapykuéri omba'apóvo la paraguayo tetã ambuére, peteĩ raẽ oho ha upéi ohóma dos, tres, cuatro de la familia oheka chupe itrabajorã upépe porque hendy kavaju resa la Paraguáipe he'i ha ohóma. Ha oiko chuguikuéra grandes maestros albañiles ojehekombo'e chupekuéra. Ha upéva rupi oúvo ha'ekuéra ko'ã ñane retãme, ñepa, ikatupyry ha upéva rupi umi retorno, trabajo he'íva hikuái oñeme'ẽse chupekuéra porque oúma más preparado hikuái. Ñande ñañepyrũramo ko'ápe SNPP jakapacita jaha oñeme'ẽ peteĩ curso Sinafocal rupive, ajépa ha iporã umíva oĩmimi la teoría, la práctica ndi oñondive. Upépe ojaplika ko ñe'ẽnga. Muchas gracias. Aguyje upéicharamo avei. Arco Iris, industria alimenticia oĩ ñanendive como siemprente avei. Sal fina, jukyku'i péa niko iporã jaipuru ome'ẽ la sabor pe tembi'úpe. Ha karu, karu pyhare, pe cena hína, térã ensalada-pe, nde so'ópe eipuru hag̃uáicha. Anínte reabusaitereíti la juky porque upéva ohupíta ndehegui la nde presión, ajépa. Entonces, sal fina a gusto. Ejapo, ani emohe'ẽ pohýi la nde rembi'u, sino que emohe'ẽ kangýnte ha pe máva oguapýva pe mesápe tomoĩ la cantidad ha'e oikotevẽvape. Ha entonces sal fina emoĩ chupe upépe peteĩ juky arco iris ryru ha upépe ha'e eja chupe ikárgope. Ãva ejuhúta Facebook, Instagram-pe, red social-kuérape Arco Iris Industria Alimenticia oguerúva ñandéve. Bien, bien, ok, la ñande operador atento oĩ hína upépe ha ojeporekápe. Ko'ág̃a ja computadora, yma ymave la operador-kuéra oreko la disco, omoĩ peve pe disco, ja ohendu'imi péicha hína. Ko'ág̃a ko computadora-pe ja oĩmbaitéma, oiporavóma la tema péicha orekóti lista. El mundo digital, jaike jaha ombeguekatumi upévape. Bueno, jahati corte mime, corte comercial sapy'aitemi. Oiméramo reikove, aipota reñatende. Ohomíva purahéi ndéve g̃uarã che gotyo. Causa pene pore'ỹ, radio mira jevale. Ne rendápe tog̃uahẽ aikoha ñembyasy. Aretéma sañomi, ne ra'arõvo aiko. Areko peteĩ ñe'ẽnga, péro kóva ñande py'ỹi a menudo, continuadoite, jaipuru, jaipuru hína, péro opyta ñande guarani cotidiano-pe, pe manterei jaipurúva todos los días ñande ojoapytépe. Mokõi ojojoguáva, ojojogua. Kóva ko ha'étava peẽme ha oĩ ótro hína. Cuanto más ivai, iporã ag̃ui. Ñande jaikuaa ko'ã umi ikomunvéva hína. Entonces, ivai la porte, péva he'ise iporã ag̃uiha hína. A medida que ivai, iporã ag̃ui. A medida que iñypytũ, ko'ẽmbotaite he'i ótro ñe'ẽnga. Péicha ojojoguáva hína, ome'ẽ ñande esperanza ani hag̃ua ñañentregátei. Ha upéicha oñekumpli. Entonces, cuanto más ivai la porte hína, iporã ag̃uíma oúvo hína, he'i ñande. Bueno, péva 128hápe acompletávo penendive otro tema musical avei kay'uhápe kóicha. Mokõi guyra'i oikóva oñe'ẽ che róga jerére káda pytũmby. Kuatia mimi ijurupekuéra upépente oity ha oveve jey. Upéicha oiko heta araitéma ha upéinte oikéma che kotypete. Guyra'i mimi iñe'ẽ porãva ha nimbora'e imbo'epyre. Mokõive oguejy pe che ati'y ári ijurupekuéra la ikuatia. Oma'ẽ ojuehe ha oity pe che pópe che atõi atõi alee hag̃ua. Oma'ẽ ojuehe ha oity pe che pópe che atõi atõi alee hag̃ua. Pya'éko alee aikuaa hag̃ua la ikuatiápe mba'épa he'i. Primera palabra he'íva ipype péina amondo mokõi guyra'i. Umíva ko hína mokõi mensajero guyra'i estero imbo'epyre. Aipota reju ikatu vovénte ha ku jaikuaáva ofirma hese. Ne pacienciamína che rehe Mariana maraiko che amara rejapura. Ko'ẽrõ ndaháirõ ko'ẽ ambuérõ aháma jajúvo japyta hag̃ua. Ko'ẽrõ ndaháirõ ko'ẽ ambuérõ aháma jajúvo japyta hag̃ua. Che. las sienes su orgullo de plumas. Su lengua es salvaje, panal de iruzu, collar de colmillos de tigres y pumas. Enjoya la musa de Yvyturusu, montará sin diamanceba de la raza virgen Eva Guayaquil. La silvestre mujer que la selva es su hogar, también sabe querer, también sabe soñar. Bien, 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 bien. Bueno, péicha este, ñamog̃uahẽma ijapýrape ko ñane rembiapo ko arapeguáva. Muchas gracias ro'e peẽme peime haguére orendive, kóicha mboy áñovape ñaime oñondive, ajépa. Ha pe campaña-re ahahápengo mitãnguéra, kuñataĩnguéra, pe escuela-hápe, akruza ha upéicha osapukaipa mitãnguéra voi ha'ekuéra opu'ã ra'e pe 17 departamento che aviaja péicha. Ha upéicha, ha mitãkuña kuéra upéichante avei, che aimo'ã la tercera edad-nte ra'e. Bueno, kay'uhápe ñande rechajoáva hikuái la diferente, diferentes niveles péicha rehegua. Gracias ro'e aguyje chupekuéra, gracias a los compañeros de trabajo avei. Será hasta mañana, si Dios quiere, las 4:30 en punto, ñaime jey oñondive kay'uhápe. Aguyje.